ารย์ประสูติท่านเมตตาจุดเทียนชัยนะครับ ในพิธีพุทธาเทวาภิเษกวัตถุมงคลพระปิดตาเสือนอนกินรุ่นแรกของทีมงานพี่เสือนะครับ คุณนิพัฒน์ บ้านอินเมฆ คุณป้อมสกลนะครับ เสกที่น้ำตกนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าทางเสือผ่าน Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ ที่ศักดิ์สิทธิ์ครอบเขตคุ้มเกล้า ก็เป็นการสมโภชในวัตถุมงคลให้เกิดความสิริมงคลเป็นลำดับมงคลพิธีสืบต่อไป Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā, avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato พระอาจารย์ประสูติวัดในเตา จังหวัดตรังนะครับ นั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกวัตถุมงคลพระปิดตาเสือนอนกิน วัดถ้ำพระพุทธโกสีห์ วัดในเตา จังหวัดตรังนะครับ วันนี้ท่านมาเสกที่ลำธารนะครับ ซึ่งเป็นทางเสือผ่านนะครับ Sambuddhassa. Namo tassa bhagavato pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvaputtānaṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Tirūpatejavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca, etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Pāhunāccañca dibbañca vinayo ca susikkhito, supattānaṃ buddhadhārā ca saṅgaho, anākulā ca kammantā, etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni, etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo, appamādo ca dhammesu, etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto, dānaṃ namatthu-bodhiyā, namo vimuttānaṃ, namo vimuttiyā. Imaṃ atthi loke sīlaguṇo saccaṃ soceyyanuddayā. Mīti vipassissa namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapanamatthu sabbabhūtānukampino, vessabhussa namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenappamaddino, konāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, kassapassa namatthu vippamuttassa sabbadhi, aṅgīrasassa namatthu sakyaputtassa sirīmato, yo imaṃ ca vadataṃ varo, phusso ca varado, buddho. Mettāya bhikkhave cetovimuttiyā sevitāya bhāvitāya bahulīkatāya พิธีนะครับ ni